Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan semi, kardom pi pajir puniklo. Pini abirta thanbang, nelimen, Sami Mirdan Phangchopi. Tangte non, birta angton pen arjupon iktha. Baithalangso Police Station kaparlo, Borthoiso karlitang Kiriphura aphan Chekso Anglong arlo ingnam ingnar apran armuden. West Karbi Anglong Baithalangso Police Station kaparlo, Borthoiso Mongol Sing Terang arong amekar, karlitang Kiriphura arta 28 aphan Chekso Anglong arlo ingnam ingnar apran armuden. Chekso Anglong arlo inut anut aphan ingnam ingnar apran armutlo sita Chekso Forest Sub Beat Office atum pen non anta sai aron chiklemkle. Lason thakthaksi There achiklo niphai 17 arni lethot sitame karlitang Kiriphura arta 28 aphan ingnam ingnar kopi koson pen lone apran armudetlo. Birta keripdunlong ateng ke karlitang Kiriphura ke ingnam arlo arti kehodam aphan kedam ajok kopi koson pen lone ingnam ingnar lung amat paphodet amat apran armudetlo. Sita Chekso Forest Sub Beat Office achokomar atum chevangverek ajok ajo porphai 7 anta kithi arpum vanlonglelang. Luni pen Arun Kathar, Karbi Anglong TV9 News. Pulongle. Ha? Laso alam nangplangrok na pu netum aphan nangke, hala pu na, tovar nangkeblock it lagi latum. Chinine. Komat ma la ne. Forest lo. Forest lo. Forest lo. Athengpi. Hala dak athong thepo. Lahai atum ke forest atum si kelang nangji bonta ante kopi laso apa athengpi keplak nang pu ke. Latum si plak lapon laplo ma. Dak achethan alam ke latum. Ne mek hini man thekon de. Adung ba. La inut amonit apran nangkep, kevang nai ke alangtum. Alangtum ladak vangpo. Ho, ho, tang chocho. Duty chedam dei. Forest. Alangtum amen forest pucho. Alangtum dak vangpo, ho, ho, tang chocho. Alangtum hapi chilo dei. Ingna do ma. Pine do ma alangtum chelang dei. Non pini arni inut monit chilo do. Chilo do ta alangtum aphan hanglo. Hang pen nit do nang ni palo nang leng dei. Lasi netum, laso ning jangja ajoine si laso a forest a camp de khodolo. Laso. Pini pen ke ladak forest atum dolong delo. Vang odak monit do thilo lo. Alang monit polo na nang lele dada. Ana por ke-ong pen kekon no anta nang lele. Mati kethom, mati kethom, mati pen kekon no anta nang lele. Mati kethom, mati kethom, nang lele, nang lele, nang lele. Nelitum ining pulo. Forest asa ba. Kodak forest. Dak forest, forest. Kali. Chekso. Bidu. Chekso Anglong forest office ke dak ke bilong lelo. Bilong lelo. Bilong lelo. Dak ke komat office ma nang bilong lelo. Chekso Anglong along plang plang nang bilong lelo. Nang bilong lelo forest atum e. Non monit no apran nang bot vang rikil ma vang bai. Labangso apran dam bang vanlong alo ma? Vanlong alo ma? Vanlong lelang, vanlong lelang. Forest, forest nang le alo ma? Nang lele. Ladak. Ladak. Nang lele. Ladak abir, ladak abir visa amen ason lo? Amen nang chini de. Amen nang chini de de. Ata nang lele pen lang mo pen. Hadak lo kata hon itum. Nanglitum birta ke birta pilo bo? Birta pilo bo? Pilo, birta kurilo nang le bang bai pipolo. Forest ingboi ma. Chethan ma. Oh. Baji hini pen abirta kepi non bini arni an nang lele. Nang le monit lo apran te. Duty lo apran te. People ladak latum duty chevang le ma. Duty chevang le latum. Ni bang. Dokhora LP School along ingdeng phli hanse chingrum amei kepadopon. Nilip constituency kaparlo Dokhora LP School along Therepo niphai 15 arni anerlo porphai 10 pen chengsi ingdeng phli hanse chingrum amei kepadopon. Bokajan LAC angkang arlo hanse akur atum Chinthong aso lapen Ronghang aso ahanse pu chipupe pin pen hanse te hanse lo pu chingrumpet pen hanse chingrum amei kepadoponlo. Meiphu Edwin Hanse pen mei charipon, laso ahut alohi sarpo atum lake Moses Rongpi lapen Baburam Ronghang atum aphansi chophaponlo. Kadokave bang 500 sose chetongdun. Moning ingdeng pho hanse chingrum amei kepadoponji adim lake Duarbagori havarsi alongsi padoponthupo. Jasemet hanse atum an adam asar pen chenglok mekri meklang ahut sita kacherap kachetu thekji aphansi chingrumponlo. Phurkimo henlo apoton, ove kimi apoton pachingthurnang pu athepi enponlo. Kangkri abutung atum aphan, itum hanse chingrum amei ahut pen nangtum aphan kachopha apor ateng pen, nangtum apor ateng pen nangchetong thek pusi, itum aphrangsi neli meiphu hoi pen nangtum aphan akachoro papranglo. Lasi lahenlo pini nelitum dak Nilip akhon dolo, dak Dokhora Bey arong nelitum hanse chingrum amei pini chingrumponlo. Lapen ke ahoklo nelitum kechephapon, nelitum hanse angbong sitame penang an hanse arho do, ro pho throk bak do, puvoiphit tame nelitum pini abangke arho poisa chipupe pin pensi nelitum isivet hanse lo te hanse lo pu labangso pensi nelitum pini nangchingrumlo. Lapen ke lason thaksi nelitum pu Kaziranga, lapen ke lason thaksi Kohora, Panbari, Longkoi Hanse arong pen danglok up to mane Hidipi, Dillai. Lapu-an ahisap pen abangke nelitum hanse atum nangchingrumlo. Lapen ke nelitum kematha ta lahenlo, la ilitum Bokajan LA a constituency angkang angbong ahanse do-an atum abang le chingrumpon na. Pusi nelitum kematha ateng pen laso ateng pen ongpik kali pen sitame, akhon do tin pen kedodun hanse atum sitame delegate hisap ke pini labangso amei along nangchetonglo. Lapen ke labangso amei nelitum kechingrumpon, nelitum ahokpet ke nelitum Thangthang chiklo tarik 28. Laso arnisi Semson Sing, Ru Semson Sing Ingti aphanta labangso arni ke kechikimo pon arni kepaman panong pulo. Sita nelitum penang an kaduri pen ajok, pen ke kachetong dam tong thekthe. Ki asor ma nangtum hanse atum sitame Rongpi pen hanse chun-e pulo, labangso pi apotsi chun-e ma, birta kelang arat atum aphan nangli pachini pon ma. Do labangso atomo abangke neli ta lapu-an kachini dam kalilang. Sita lama asar atum pen penang an kethan pon pon dolo. Sitame nelitum Rongpi pen hanse pusitame neli kachinidun ateng abangke nelitum pinso atum abang le kechun-e kali pusi pu. Tame so-arlo atum idon ahem le chomlo. Mane Rongpipi pen Hansepi abangke le chomlo, amatsi haladak, halatum angbong kaselet alam si kele dambom, neli kachini dam ateng. Amatsi latum kam kechipatin pen ajok. Amatsi labangso problem abang dokok. Lapulo jo. Amatsi halabangso ahut pensi labangso aphurkimo atomo abangke dokoklo. Lasi pinso atum aphan abangke thang a-problem ave pusi neli chini dam. Lasi pini arni tame itum Karbi la Inghi anoksong atum angbong tame labangso akekroi dam dokoklo. Je la Inghi angbong tame Hansepi lapen ke Rongpipi pu atum abangke edon ahem le chong abangke ba pamunpi pusitame pamunpi dam un-e pu ahisap si puta labangso kekroi pensi dothiplo. Tangte pini abirta ke la-ansi ingtonpon-ikkoklo, domi thakme.